بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Rahimani wa rahimakumullah. Para hadirin yang semoga kita semua diberkahi dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tejeraq-jeraq bersyukur tipaq Allah atas segala limpahan karunia dan nikmatnya. Alhamdulillah, terutama nikmat Islam, nikmat iman, dan nikmat di atas sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rahimani wa rahimakumullah. Mangkin te ngelanjutang membaca kitab Riyadhus Shalihin yang dituliskan kita oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dan kita pada malam ini akan membaca bab yang keempat, yaitu bab as-sidqu. Penulis rahimahullahu ta'ala mengatakan, babu as-sidqi, bab berbicara tentang as-sidqu. As-sidqu artinya jujur. As-sidqu artinya jujur. As-sidqu artinya jujur. Napi kira-kira bahasa dasan borokne jujur no? Jujur, napi bahasa tenene? Jujur masih. Nah, napi lawanne jujur? Bohong bahasa Indonesia, bahasa dasan borok lekak. Lekak ngejama. Ndaraq siq bagusan kedi selain lekak? Ngajaang, ajak-ajak. Nah, ini jujur. Jujur yaitu, ya jujur sudah, lawan daripada ngajaang. Asy-Syaikh Al-Utsaimin mengatakan yang namanya jujur mutabaqatul khabari lil waqi'. Jujur adalah sesuainya kabar dengan apa yang sedang terjadi. Sesuainya kabar dengan apa yang sedang terjadi. Sesuainya yang kita ceritakan kepada orang dengan sesuatu yang sedang terjadi, itu jujur. Ya, misalkan kita mengatakan malam ini malam Kemis, ngenteng anu. Berarti ini jujur atau ndeq? Jujur. Kenapa? Karena yang kita kabarkan sesuai dengan apa yang terjadi. Amun tiang ngenang malam ini malam Jumat, jujur atau ndeq? Ndeq jujur. Kenapa? Karena kita mengabarkan untuk ucapan. Tapi juga ada jujur di dalam ucapan, di dalam perbuatan. Sering sekali, jujur ada dua, jujur dalam ucapan dan jujur dalam perbuatan. Jujur dalam ucapan, ngoneq contohne, dia mengatakan, "Malam ini malam Kemis." Berarti itu jujur dalam ucapan. Jujur dalam perbuatan, misal, dia mengatakan dirinya beriman. Ya, dalam hatinya ngeno misal, ie ngenang diriqne beriman leq dalem ate. Laguq perbuatanne nengke tidak sesuai dengan apa yang di dalam hati. Berarti dia tidak jujur. Siq aran jujur no dengan siq ape leq dalem atene sesuai dengan perbuatan. Makanya orang musyrik dia bukan jujur. Kenapa demikian? Karena dia mengatakan dirinya bertauhid, laguq ternyata nyembah ie tipaq selain Allah. Dia menyatakan dirinya bertauhid, laguq nyembah selain Allah, berarti dia tidak jujur dalam perbuatan. Dengan sing gaweq bid'ah endah ndeqne jujur. Kan ndeqne jujur karena ie maran diriqne mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi ternyata dia tidak mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaweq kebid'ahan. Gaweq bid'ah, apakah berarti ini mengikuti sunnah ini? Gaweq bid'ah, apakah ini mengikuti sunnah? Tidak. Ie maran diriqne ngikuti sunnah, laguq bid'ah gaweqne, berarti ndeqne jujur. Ya, jadi jujur itu ada dalam ucapan, ada pula dalam perbuatan. Ya, jujur dalam ucapan, lawannya adalah maraq ngoneq lekaq dan lain sebagainya. Tidak jujur dalam perbuatan ini bisa dikategorikan sebagai munafik, kenifakan. Jelas side niki? Dan kita ini sekarang dituntut untuk jujur. Harus jujur. Ya, dan orang yang sudah mendapat gelar jujur, ini dia nanti derajatnya di bawah nabi derajatnya. Derajatnya ngumbe di bawah nabi, berarti derajat tinggi atau derajat rendah ini? Oh, tinggi gati ini mun tuah jujur. Ya, angkaq ite ini be sang ndeq teman jujur ini ne. Beke ite maran diriqte bertauhid, laguq sang masih araq syirik-syirik ne gaweq tine. Mudah-mudahan kena araq syirik beleq, syirik kodeq. Apalagi saq aran syirik niki nyeboq maraq pelekaq tedes bedeng leq batu bedeng leq tengaq kelem syirik. Kalau kita kerjakan syirik, sedangkan kita maran diriqte bertauhid, apakah kita jujur namanya ini? Belum, belum jujur kita ini. Ite nengke maran diriqte besunnah. Marante diriqte besunnah. Laguq ternyata araq beberapa bid'ah gaweqte ini. Apakah kita sudah jujur namanya ini? Belum juga. Belum. Ya, angkaq ke mudah-mudahan, mudah-mudahan te berusaha, masih araq kesempatan te berusaha ini. Karena kan masih hidup kita ini. Selama te masih hidup berarti masih ada kesempatan te berusaha. Berusaha untuk menjadi orang yang jujur. Te mauq gelar jujur, siddiq. Ya, dan siddiq niki gelar atau kedudukan di bawah para nabi. Allah berfirman, "Wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim." Orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul itu nanti akan bersama orang siddiq. Lebaq siddiq, syuhada, mate syahid. Lebaq mate syahid, solihin, orang-orang soleh. Berarti angkaq saq aran siddiq ini ya atas kelas ini. Ya, nah, imamnya para siddiqin siapa? Abu Bakar As-Siddiq, ya imam nih nu. Orang yang dapat gelar siddiq, orang-orang yang dapat gelar siddiq, imamnya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ngumbe derajatne Abu Bakar? Manusia terbaik setelah para nabi. Setelah seluruh para nabi, manusia terbaik adalah Abu Bakar As-Siddiq. Karena dia imamnya para siddiqin. Orang-orang yang jujur ini imamnya adalah Abu Bakar. Berarti ini kelas tinggi nih, kelas tinggi. Besok tuah pelajarin nih ini. Mudah-mudahan tebau engkah kelas ini. Mudah-mudahan. Ya. Karena si paling penting no bukan hanya mengetahui, tapi bagaimana mengamalkan yang kita ketahui. Mudah-mudahan sade tetaufik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa jujur di dalam ucapan dan jujur di dalam perbuatan, sehingga masuklah kita ke dalam kategori orang-orang yang jujur, siddiqin. Taib, di dalam bab niki ada dituliskan kita tiga ayat oleh Al-Imam An-Nawawi, kemudian beberapa hadis. Sudah kita baca hadis pertama, mangkin kita akan baca hadis kedua. Di sini tulisanangne itu hadis dari Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Dari sahabat Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib, apa hubungannya kance Nabi niki sallallahu alaihi wasallam? Sepupu, sekaligus apa? Sahabat, sekaligus apa lagi? Menantu, aiwa, menantu. Berarti Al-Hasan apanya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Cucunya. Ya, berarti anak lengan anak ninene, yaitu Fatimah radhiyallahu anha. Cucunya niki, dari dia hadis niki. Ya. Kemudian Al-Hasan mengatakan, "Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku menghafal dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan mengatakan, "Aku menghafal sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam." Apa hadis itu? "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan apa yang meragukanmu menuju apa yang tidak meragukanmu. Tinggalang siq miaq epe ragu no, sehingga ndeq naraq malik peraguang. Tinggalang apa siq peraguang, sehingga ndeq naraq malik apa siq peraguang ino. Ndaq pijakan ragu. Ya. Kemudian beliau mengatakan, "Fa inna sidqa tuma'ninatun." Sesungguhnya kejujuran itu adalah ketenangan. "Wal kadziba ribatun." Dan kedustaan itu ketidaktenangan. Sesungguhnya kejujuran itu ketenangan, dan kedustaan itu tidak tenang. Hadis niki diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, dan Imam At-Tirmizi mengatakan hadis ini hadis yang hasan. Di sini ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Da' ma yaribuka," kata Al-Imam An-Nawawi, "ma'nahu utruk ma tasyukku fi hillih." Da' ma yaribuka, tinggalkan apa yang meragukanmu. Ya, kata Al-Imam An-Nawawi, artinya tinggalkan apa yang kamu ragukan kehalalannya. Apa siq raguang de kehalalanne, tinggalkan dia. "Wa'dil ila ma la tasyukku fih," dan lakukanlah apa yang engkau tidak ragukan. Tinggalkan apa yang meragukanmu dan lakukan apa yang tidak meragukan. Contoh, akhirnya jelas ini. Sugul ite nengke lengan masjid ini misal, tiba-tiba gitaq te kepeng tono 5 iyu. Gitaq te kepeng 5 iyu. Kepeng sai ne ngenteng no. Ha? Inget ite terus, oh, seminggu yang lalu ilang kepengku 5 iyu, ngenteng. Ndeq ke ine ye, ngenteng no terus. Ini ragu atau yakin ini kepeng te ne? Ragu, masih ragu ite ini. Masih teragu. Nah, tinggalkan apa yang meragukanmu. Berarti tekumbeang kepeng ini. Tinggalang, ya, ndaq kembun ya. Itu yang menenangkan soalnya. Jadi tinggalkan apa yang meragukanmu, yaitu tinggalkan sesuatu yang kau ragukan kehalalannya. Tinggalang. Sehingga ndeq embun dia. Ite memang pernah kelangan kepeng 5 iu. Tapi minggu yang lalu, nengge kita te kepeng lelangan 5 iu. Laguq kan ragu ite, kecuali mun kepeng no araq tanda tangan pe tono. Araq tanda tangan, buka pe noh ne tanda tanganku, berarti aku epen kepeng ini ngenteng anu. Bahkan karing tengantongang dang. Laguq nengke ndeqne jelas ini. Maka ini meragukan. Mun meragukan, apa yang kita lakukan? Tinggalkan. Jelas niki? Yang kedua, misal contoh sering terjadi, misal ini. Ya. Sopoq jelo misal kita kada hajat, misal. Terus keperciklah lengan baju kita ini oleh najis. Leq WC, kepercik isiq najis, taoq te kena siq najis. Suwe leq WC pas sugul, ragu ite. Ngoneq siq kena ino lengan yang kanan apa yang kiri? Ngene ngono. Ragu ya, kanan apa kiri siq kena ngoneq? Ah, ngenteng ngono pineng ite. Kan ragu ite ini. Nah, akin ndaq teragu nengke ngumbe angguna. Sembe tebesuq ini kanan apa kiri? Dua-duanya cuci sehingga kita tidak ragu lagi. Mbe ngoneq kena najis ini apa ini? Ngenteng aro kah dedua tepupuq ngono. Begitu dua-duanya kita cuci, masih ragu? Sudah nggak ragu sudah. Laguq nengke mun tebesuq kiri, ndeq ke kanan ngoneq. Ah, ngenteng ngono kan masih teragu jarine. Nah, ini tempat pengamalannya ini. Tinggalkan apa yang meragukanmu dan lakukan apa yang tidak meragukanmu. Jelas ide ini? Akan lebih jelas malik contoh misal. Ite nengke apa misal? Salat maghrib misal. Ya, maraq beruq salat maghrib. Ya, begitu tahiyat, ragu ite ini. Tahiyatku ini, tahiyat pertama atau tahiyat kedua ini ya? Ngenteng ngono. Mun tahiyat pertama berarti wah pira rakaat salat ini? Mun tahiyat pertama berarti wah pira rakaat salat? Baruq ne dua rakaat. Mun tahiyat kedua berarti pira rakaat salat wah ini? Mun rakaat kedua berarti pira rakaat? Telu rakaat. Nah, nengke ye ini ragu ye, ni rakaat kedua atau ketelu aku ini. Jadi tahiyatku ini tahiyat pertama apa tahiyat terakhir? Ragu ye. Terus pada beli ragu ni ini, bimbang deh ye ini. Nengke ene salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Masih ragu atau ndeq? Masih ragu. Kalau dia salam, maka dia masih ragu. Jangan-jangan dua ngoneq ini, ngene-ngene masih ragu. Akhirnya ragu ngumbe angguna. Romboq ye malik, ambil yang lebih sedikit. Aoq kedua wah ini kah, uras malik. Ya, uras malik romboq karing sekeq, terus sujud sahwi. Ambil yang lebih sedikit, karena itu yang tidak meragukan. Jelas ya, ini? Jadi, kalau ada hal yang meragukan, tinggalkan yang meragukan, beranjaklah kepada yang tidak meragukan. Kemudian beliau mengatakan, "Fa inna sidqa tuma'ninatun." Ini intinya hadis ini. Sesungguhnya kejujuran itu adalah ketenangan. Mun tejujur, gin tetenang, gin tetenang mun tejujur. Angkaq apa-apa kondisi ke jujur lah. Kemarin sudah kita baca perkataan bahwasanya seandai kata dusta itu menyelamatkan, maka ketahuilah kejujuran akan lebih menyelamatkan. En ngajaang, gara-gara ngajaang selamet ipe, maka yakinlah mun pe jujur, maka itu akan lebih menyelamatkan lagi. Di sini dikatakan jujur itu adalah ketenangan. Wal kadzibu ribatun, dan kedustaan itu adalah keragu-raguan. Ndeq tetenang isiqne mun tengajaang. Apa sambunganne, apa kaitanne antara singoneq tinggalkan yang meragukanmu menuju yang tidak meragukanmu? Kemudian bagian kedua ini, sesungguhnya kejujuran itu ketenangan dan dusta itu adalah keragu-raguan. Napi hubunganne ini? Hubungan menuju kepada kejujuran. Kenapa? Karena kejujuran ini menenangkan, tenang hati. Dan kedustaan itu menjadikan kita tidak tenang. Kata Syekh Al-Utsaimin, karena kedustaan itu yang menjadikan orang tidak tenang kalau berdusta, karena kedustaan itu dikatakan oleh beliau, "Hal aliman nasu bikadzbihi am lam ya'lamu?" Orang yang sudah berdusta tetap dia tidak akan tenang. Kenapa? Karena dia khawatir jangan-jangan nanti orang akan mengetahui kedustaannya. Munah ngajaang sekali ngono, takut bareh dengan nenaoq ampunne siq ngajaang. Akhirnya tutupne malik kedustaanne ngadu kedustaan. Malik tutup ngadu kedustaan, ngeno doang. Akhirnya ndeqne tenang-tenang idup, ndeqne tenang-tenang. Ya, laguq ene jujur lengan awal, langsung tenang, ikeh pelong angan kuah, ngene-ngene. Dengan siq girang ngajaang endah khawatir ye, takut ye mate endah. Ndeqne ngeno ke, lah, masih lueq, tok ngajaang ini mate, aku laun ngene, ndeqne tenang, ndeqne tenang. Laguq dengan siq jujur dalam segala kondisinya, ndeqne takut mate. Karena apa? Wah lumbuq, selapuq bepenoh lumbuq. Ya, laguq mun masih lueq nyebuk-nyebuk, aine ye bahaya. Ndeqne tenang. Jelas sampai niki? Nah, makanya dikatakan di sini kejujuran itu menenangkan dan kedustaan itu meragukan. Alhamdulillah. Berarti nengke mbe sarakan? Tedusta atau tejujur? Tejujur. Ya, dusta walaupun menyelamatkan, ketahuilah jujur akan lebih menyelamatkan. Ya, apalagi dusta ini akan menjadikan kita tidak tenang dan kejujuran akan menjadikan kita tenang. Hadis berikutnya, hadis yang ketiga, an Abi Sufyan Sakhr bin Harb radhiyallahu anhu fi hadithihi tawil fi qissati Harqal. Sakhr bin Harb, Abi Sufyan, dia bercerita tentang kisahnya dengan Herakl. Ya. Niki raja napi aranne, Ethiopia. Aningne hijrah sebagian kaum muslimin di saat kaum muslimin disiksa di kota Mekah. Kaum muslimin tersiksa di kota Mekah di awal-awal Islam. Kemudian oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan orang-orang yang disiksa ini ke pada hijrah habis. Bilin wah kota Mekah. Kenapa? Karena mereka tidak mampu untuk melawan orang-orang musyrikin yang ada di kota Mekah yang menyiksa mereka. Dia tidak mampu ngelawannya. Sehingga mereka terus-menerus ditindas, disiksa, sampai dibunuh mereka di Mekah. Di antara yang dibunuh misalkan Sumayyah, ibunya Ammar, kemudian Yasir, bapaknya Ammar, dibunuh. Kemudian mereka disiksa di Mekah ini. Ya. Melihat siksaan itu, suruqne sebagian sahabat ke bilin wah kota Mekah. Ya, padahal kota Mekah ini kota tersuci, termulia. Tapi karena nyawa taruhannya ini, bekah bilin kota Mekah, ngana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya hijrahlah mereka. Di antara arah hijrahnya adalah negara Habasyah. Ya. Taib. Nah, Herakl, raja dari Romawi niki, dia bertanya kepada Abu Sufyan. Apa isi pertanyaannya? Isi pertanyaannya, apa perintah dari Nabi, dari Muhammad yang mengaku menjadi Nabi itu? Ini Herakl ini dengan pintar ini, dia. Dia ahlul kitab. Apa ahlul kitab? Orang yang punya kitab. Napi kitabnya dengan Nasrani? Injil. Sehingga tahu dia nama kenabian, tahu dia ciri-ciri nabi. Ya, apalagi dekat zamannya dengan Nabi Isa. Tahu ciri-ciri nabi. Nah, dia Herakl ini bertanya kepada Abu Sufyan, "Ini sing maran diriqne nabi leq Mekah ino. Apa suruqne ida? Apa yang dibawa, apa yang diperintahkan?" Faqala Abu Sufyan, maka Abu Sufyan mengatakan, yaqul, laki-laki itu mengatakan, "U'budullaha wahdahu la tusyriku bihi syai'a." Orang yang mengaku nabi itu mengatakan, "Sembahlah hanya Allah, jangan sekutukan Dia dengan apapun." Orang sana itu tetap dia menjaga kejujuran. Kita jujur, no. Padahal dia ini namanya Islam ini. Sehingga begitu dia ditanya, nabi itu, yang ngaku jadi nabi itu, apa isi dakwahnya? Abu Sufyan mengatakan, isi dakwahnya adalah agar kita beribadah hanya kepada Allah dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Ngene-ngene. Jujur atau ndeq Abu Sufyan ini? Jujur, ya. Padahal yang namanya Islam. Laguq nengke dengan Islam ngumbe yang guna. Jujur ke ya? Araq ke sing ndeq jujur? Lueq, la ilaha illallah. Nih kita no, dia namanya Islam, jujur ya, subhanallah. Baik. Kemudian beliau mengatakan, "Wa tarku ma yaqulu aba'ukum." Isi dakwahnya yang kedua adalah meninggalkan apa-apa yang dilakukan oleh bapak-bapak kalian. Isi dakwahnya si kedua, suruqne ite ine mbilin pegawean nenek moyang te, ngene. Napi kenene meninggalkan perbuatan nenek moyang? Itu meninggalkan kesyirikan nenek moyang kita. Meninggalkan perbuatan-perbuatan buruk yang dia bersumber dari nenek moyang. Karena mereka kan di zaman jahiliyah ini, mereka bejudi, begitu dibalaq, "Ndaq bejudi," ngene-ngene ya. Apa jawabannya? "Nah, dengan toaq te beleq bejudi ya," ngene-ngene. Begitu nginem khamr, ditegur, "Ndaq nginem khamr." Apa jawabannya? "Dengan toaq te laeq nginem khamr endah ya," ngene. Ini budaya dengan toaq te ini, ngene-ngene. Di saat mereka dikatakan jangan nyembah berhala, apa ngene? Dengan toaq te laeq nyembah berhala, ngene. Jadi mereka berbuat berdalilkan siapa? Orang tua. Nah, di sini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Tinggalkan perbuatan-perbuatan nenek moyang kalian." Ngene. Sehingga mun te mele berbuat, ikutilah wahyu yang datang dari Allah. Ino isi dakwahnya ngene Abu Sufyan. Jadi Muhammad ini isi dakwahnya pertama bertauhid dan tinggalkan syirik. Si kedua, tinggalkan ucapan nenek moyang. Kemudian, wa ya'muruna bis shalah, dan dia memerintahkan kita salat. Ngene. No, ndeq ngadu domba Abu Sufyan ni luar biasa ni. Jujur jamai bebadak. Padahal ia ni teman Islam. Dia mengatakan, "Nini Muhammad ini, ia nyuruh kita salat." Nah. Kemudian, wasidqi, ini menjadi syahid. Dan Muhammad ini memerintahkan kita as-sidqi, memerintahkan kita untuk berbuat jujur. Berarti lengan lain ngakuin ya, bahwasanya Islam ini mengajak kepada kejujuran, lengan lain. Kemudian wal afafi, dan Muhammad ini mengajak kita kepada afaf. Napi afaf niki? Afaf yaitu orang yang menjaga kehormatannya. Afaf yaitu menjaga kehormatan. Dan menjaga kehormatan niki dengan dua hal. Dikatakan oleh Syekh Al-Utsaimin, menjaga kehormatan dengan dua hal, menjaga kehormatan kemaluan dan menjaga kehormatan perut. Ngene. Ya, menjaga kehormatan kemaluan dan perut. Ngene. Ya, bagi ibu-ibu misalkan, hendaklah dia berpakaian yang lengkap syar'i, berjilbab, menghindarkan pakaian-pakaian yang mengundang perhatian laki-laki, ndaqne berbaur, ya, diam di rumah. Ini bentuk menjaga kemaluannya. Yang kedua, menjaga perut, ngene. Ngumbe kenene menjaga perut, yaitu jangan minta-minta. Ngene. Karena di Al-Quran dikatakan, "Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah, la yastati'una darban fil ardi, yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf." Orang-orang miskin dari para sahabat, orang-orang miskin dari para sahabat yang dia tidak mampu mencari di muka bumi, miskin dengan para sahabat. Mereka tinggal di belakang masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, tono-tono tindoq, ndaraq balene, ndaraq kelembine. Kelembine hanya sekeq kereng, hanya menutupi pusar sampai lutut. Mun dekil kereng no ngumbe angkune? Popoq kereng no kendang ngenti juluq ngono. Ngenti dalem WC wah sampai goroq beruq bait, beruq kadu apa sugul malik. Karena enggak-enggakne pakaian. Ngono kondisine. Tapi mereka itu la yas'alunan nas, ndeq wah ngendeng tipaq manusia. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Orang-orang kaya menganggapnya, orang-orang bodoh menganggapnya dia ini kaya. Kenapa dianggap dia kaya? Minat ta'affuf, soalnya ndeq wah ngendeng-ngendeng. Makanya Syekh mengatakan, nah, ini tidak minta-minta dinamakan oleh Allah sebagai afaf, iffah, ta'affuf. Ini maksudnya iffah, menjaga kehormatan, yaitu menjaga kehormatan perut ini. Jadi agama Islam mengajar kita untuk afaf, menjaga kehormatan, dan menjaga kehormatan itu dua, menjaga kehormatan kemaluan dan menjaga kehormatan perut. Menjaga kehormatan kemaluan dengan cara menjauhi hal-hal yang bisa membawa kepada perzinahan itu, waliyadzubillah. Ya, menjaga kehormatan perut dengan cara tidak meminta-minta. Nah, ini yang kelima ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu mengajarkan kita untuk afaf, menjaga kehormatan. Dan yang keenam terakhir, ya'muruna bis silati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk menyambung hubungan keluarga. Sambung keluarga no, ndak justru petuq ya, sambung ya. Sai siq ndeq nyapaq epe, epe bejulu nyapaq ya, ino nyambung. Ndak jangka epe justru bejulu ndeq nyapaq ya. Ya, apa-apa agamane. Ne Islam ke, ne non Islam ke, ne daraqku ini, sambung. Ya, laguq ndaq ikutin agamene. Jelas ya, Pi, ini? Iya. Ite kadang-kadang gara-gara beda majelis, petuk te keluarga, no. Wah, meq jari anakku, ngene, no, kerepot ini. Petuk anak, no, jangan. Agama Nabi sallallahu alaihi wasallam justru nyuruh ite menyambung hubungan keluarga. Ngumbe kene nyambung keluarga siq megat ite, no, ite nyambung, ya. Ndaq saq pegat. Terus doang sambung, ya. Ya, karena itu perintah dari atau itu ajaran dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis niki muttafaqun alaih. Kita ambil faedah dari hadis ini. Pertama, kata Syekh Salim Eid Al-Hilali, pertama, dari hadis ini kita ambil pelajaran mulazamatur Rasul sallallahu alaihi wasallam lissidqi. Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu jujur, orangnya selalu jujur. Wa syuhratuhu bihi wa amruhu bihi, dan beliau terkenal dengan kejujurannya. Nabi ente niki dikenal dengan kejujurannya. Dan beliau selalu memerintahkan sahabat untuk jujur. Wa syahadatul a'da'i lahu bidzalik, bahkan musuh beliau mengakui akan kejujuran beliau. Ini Abu Sufyan ini sebelum dia Islam, dia musuhnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena dia menguasai kota Mekah, ya, Abu Sufyan dia berkuasa di sana, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia baru-baru mengumumkan kenabiannya, dimusuhi dia oleh Abu Sufyan. Laguq dakaq Abu Sufyan ini menjadi musuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan mengakui kejujuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kenapa demikian? Karena beliau sallallahu alaihi wasallam senantiasa jujur. Ya. Jadi pengakuan musuh terhadap kejujuran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faedah yang kedua, ra'su hadzad dini at-tauhidu. Kepala daripada agama ini adalah tauhid. Kepala dari agama ini napi? Tauhid. Makanya tadi begitu Abu Sufyan ditanya oleh Raja Romawi ini, ditanya dia, "Apa isi dakwahnya Muhammad itu?" Napi ngen Abu Sufyan, isi dakwahnya mengajak kita beribadah hanya kepada Allah dan menjauhi kesyirikan. Ino pertama sebutnya. Kenapa? Karena itulah kepala dari dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bertauhid dan menjauhi kesyirikan. Li'annahu manba'ul fadail, karena tauhid adalah mata airnya segala keutamaan. Salat ndeq tegen mauq pahalene salat ini amun ndeq te bertauhid. Ya, oleh karenanya tauhid dulu sebelum yang lain. Faedah yang kedua. Faedah yang ketiga, ar-rusulu jami'an ursilu min ajli bayani tauhidil haqq waqtila'i syirki wa izalatih. Seluruh rasul itu diperintahkan untuk menjelaskan tauhid selaku rasul. Pire lueqne rasul ne? Lueq gati. Lueq gati. Pire lueqne nabi ne? Lueqan malik. Ya, sangat banyak rasul dan nabi, dan semua mereka diutus untuk menjelaskan napi? Tauhid. Yang keempat, Allah Subhanahu ya'muru bi kulli ma yasluhul bashar wa ya'udu alaihim bil khair fid dunya wal akhirah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan atau segala perintah Allah ini itu kemaslahatannya kembali kepada manusia. Kemaslahatannya kembali kepada manusia. Ngoneq siq perintahanne napi doang, ngoneq isi dakwah Nabi ente ngoneq. Pertama napi? Tauhid. Ya, si kedua napi? Tinggalkan ajaran nenek moyang. Yang ketiga apa tadi? Laksanakan salat. Yang keempat, jujur. Yang kelima, menjaga kehormatan. Ya, yang kelima menjaga kehormatan. Yang keenam napi? Menjaga silaturahmi. Selapuqne si enem ini kemaslahatan tulak tipaq sai? Manusia itu sendiri. Epe bertauhid kemaslahatan untuk epe. Bau pe bandingang dengan si bertauhid kance dengan si gawe syirik nu. Bertauhid terhormat ruene. Laguq mun gawe syirik, hina dia. Karena bertauhid dia menghambakan diri kepada Allah. Amun syirik, sai dengan menghambakan diri, makhluk aning menghambakan diri. Bahkan araq dengan nyembah tain sempi sembahne. Lolon kayu sembahne. Hina atau ndeq? Hina dia. Begitu dia beribadah hanya kepada Allah, mulia dia. Kemudian juga menjaga kejujuran. Begitu dia jujur, dia yang mendapatkan kemaslahatannya. Ya, begitu dia menjaga kehormatan, maka dia yang mendapatkan kemaslahatannya. Makanya di sini dikatakan seluruh perintah dari Allah itu maslahatnya kembali kepada manusia itu sendiri di dunia maupun di akhirat. Angkaq ndeq terugi mengamalkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia maupun di akhirat. Ini faedah yang keempat. Yang kelima, at-tanfiru minat taqlidil a'ma. Hadis ini menganjurkan kita untuk meninggalkan fanatik buta. Meninggalkan napi? Fanatik buta. Mbe aran fanatik buta? Mbe aran fanatik buta ini? Nah, pokokne nurutang wah, ngene-ngene. Ini fanatik buta ini. Pokokne nurutang. Fanatik buta kepada siapa? Lil aba, kepada bapak-bapak. Awis sadat, kepada tokoh-tokoh. Ya. Wa bi khassatin fi umuriddin, terutama dalam perkara agama. Ndak taklid buta. Kita taklidnya kepada siapa? Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun si bertentangan dengan Al-Quran dan hadis, ya, harus kita tinggalkan. Ndak bareh, ya, justru Al-Quran dan hadisnya kita tinggalkan gara-gara bertentangan dengan perbuatan nenek moyang. Jelas epe niki? Maraq ngoneq nginem khamer misal. Yuh, kan pe nginem khamer ini. Ya, iye pegawean dengan toaq te laeq ini. Ngene, ngene. Ya, maka jangan sampai syariat niki dikorbankan hanya untuk melestarikan perbuatan nenek moyang. Terakhir adalah al-haditsu yadullu bi umumihi ala syumuli risalatil Islam. Yang terakhir, hadis ini menunjukkan lengkapnya yang namanya syariat Islam. Agama niki lengkap. Makanya dalam hadis ini bisa kita lihat ada masalah tauhid. Mbe tauhid ngoneq? Beribadah hanya kepada Allah dan meninggalkan syirik. Ini tauhid. Yang kedua tadi wal iman. Ya, hadis ini mengandung iman, yaitu tinggalkan perbuatan bapak-bapak, berimanlah kepada Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, agama ini mengandung ahkam, hukum hakam, yaitu tadi diperintahkan melaksanakan napi? Salat. Ya, agama juga mengajar kita salat. Kemudian wal akhlaq. Ya, hadis tadi juga ada masalah akhlak, menunjukkan agama Islam ini juga perhatian dia terhadap akhlak. Wa hadhihi arkanu hayatil ibad. Dan empat hal inilah dia menjadi rukun kehidupan seorang hamba. Empat hal tadi, tauhid, iman, ibadah, kemudian yang keempat adalah napi? Akhlak. Niki dia enam faedah yang kita bisa baca dari hadis ini. Bahwa mudah-mudahan niki jelas. Kalau ada yang belum jelas, bisa nanti ditanyakan setelah azan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Silaq ta azan dulu, silaq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وبارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Araq ke siq ndeqman jelas? Nggih, silaq. Sah ke sholat lamun dia lagi sujud? Sah ke solat no amun ndeq tejujur. Ndeq jujur ngumbe ne, ndeq jujur solat ke. Ya solat-solatan ruene ngono. Oh, bagus solatne, laguq ye girang ngakalang ngono. Ngono ke? Iya, la ilaha illallah. Bagus solatne, laguq ye girang nungkulang. Ngumbe engkune. Jadi, sudah kita baca kemarin, pertemuan sebelumnya, bahwasanya Asy-Syaikh Al-Utsaimin menukilkan kita ucapan bahwa berdusta itu, kata sebagian ulama, termasuk dosa besar. Nungkulang ino termasuk dosa besar. Ya, jari ndeq tekanggo nungkulang. Berdasarkan hadis, ya, "Hatta yuktaba indallahi kadzaban." Sampai akhirnya nanti dia dicatat di sisi Allah sebagai pendusta. Berarti araq ancaman. Karena ada ancaman, maka dusta ini masuk kategori dosa besar. Dosa beleq ngajak angen. Ya, nah ini dosa beleq berarti bisa dia mengurangi pahala solat. Ngaken pahala solat no. Ilang pahala solat gara-gara apa? Tebait isiq dosa ngajaang. Jadi masalah sah atau ndeq solatne, sah solatne. Laguq inian bareh pahala solat, bueq jarine pahala solatne. Karena bueq gara-gara araq dosa ngajaang. Jelas ya, Pe? Ya, jadi solatne sah, laguq pahalane bisa saja dia akan habis. Gara-gara apa? Gara-gara kereng nungkulang. Nah, laguq mana solat, solatne bid'ah ngumbe engkune baine mun ninggalang rukun dan syarat, maka lengan awal ndeq sah solatne. Amun lengan awal ninggalang rukun dan syarat solat, maka solatne ndeqne sah. Jelas ya, Pe? Laguq mun solatne sah, terus nungkulang ye, maka dosa nungkulang ini bau ye ngaken pahala solat. Wallahu ta'ala a'lam. Nggih, Pe. Sampai solatne niki, dengan sing jadi makmum niki, saf pertama laguq ono, laguq si saf kedua mesaqne dengan kanjana laguq mesaq-mesaq, nah, sah ke niki solatne. Si mesaq-mesaq. Mesaq-mesaq bersaf leq mudi. Ah, mesaq-mesaq, nah. Oh iya. Sah ke solat dengan si mesaq-mesaqne bersaf leq mudi. Memang ada sebuah hadis. Ya, hadis yang mengatakan, "La salata limunfaridin khalfas sufuf." Tidak ada salat bagi orang yang sendirian di belakang saf-saf. Jadi, makanya sebagian ulama mengatakan, mun mesaq-mesaqne buteng, maka solatne ndeqne sah. Sebagian mengatakan demikian berdasarkan hadis ngone. Ya, tapi wallahu alam yang kita lihat, ya, bahwasanya solatnya sendirian tetap dia sah. Adapun hadis yang tadi maksudnya adalah dia solat maghrib sendirian, sedangkan orang sedang solat maghrib berjamaah. Dengan tene kejengkena solat maghrib berjamaah, tiba-tiba ia datang terus solat maghrib mesaq-mesaq ndeqne milu berjamaah. Ino si kenene ndeqne kanggo solat mesaq-mesaq leq mudin saf. Maksudne leq mudin saf yaitu ndeqne milu kance jamaah no. Ya, jadi hadis yang tadi, wallahu alam, itu maksudnya. Sehingga enem buteng mesaq-mesaq ngeno bersaf, betetep ne sah. Cuman maraq ngone, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan apa yang meragukanmu menuju sesuatu yang tidak meragukanmu. Nengke mun tembuteng mesaq-mesaq leq mudin saf. Kan masih araq keraguan. Jangan-jangan tetu ucapan ulama ino yang mengatakan solatnya tidak sah, araq keraguan. Nah, ake ndaq teragu ngumbe guna. Maka jangan bersaf sendirian di belakang, pete. Berusaha tebe ngono ning celah si araq. Ya, atau dengan menarik salah satu teman untuk menghindari keragu-raguan tadi. Mun araq ruen celah ngeno, geser batur kiri kanan kedi, tame epe terus. Laguq mun padet gati bekah aweq sekeq mundur au kance. Terus pedangan dua bersap leq mudi. Ada mengatakan butang leq sidin imam ngeno. Pe maju, misalkan aweq dare mele mundur ngeno. Make epe maju bersap kance imam. Ino mun wah ndeq araq harapan dengan datang malik wah. Laguq mun araq harapan dengan ngin datang malik, enti juluq kah. Wah, araq suarene leq WC no, ngenteng no. Ono masih uduq, ngenteng no. Enti datang uduq, beru takbir bareng-bareng. Jelas epe? Wallahu ta'ala a'lam. Ini kita berdosa si jadi makmum, si Islam tadi makmum. Terus depan Allah Akbar, depan lah bangkit masih tahu berjulur, si makmum ada berdiri ya, anggota ya. Ya. Ada bisa mungkin. Imam masih uras. Makmum Allah Akbar, depan ada dua Allah. Makmum lu tuah tutuq butang wah. Ndeq kena bedosa, bedosa ya, dosa beleq bahkan itu. Angkaq dosa besar dia. Makmum yang seperti itu, ya, dia berdosa besar. Jadi dengan enti, nah enti imam no butang, beru no butang. Enti imam no ruku, beru no ruku. Enti sujud, beru no sujud. Angkaq enti ya. Imam no mengatakan Allahu Akbar, enti ya sampai no butang, beru pe butang. Kanggo kene imam ini ngena Allahu Akbar sebelum dia berdiri. Iya, dia mengatakan Allahu Akbar saat bergerak. Saat bergerak, tono ngenang Allahu Akbar. Ndaq kene man geruit Allahu Akbar, pun geruit ngeno, jangan. Ini aja imam salah ini. Kira-kira so. Kira-kira. Kene pe karang pe berjamaah berarti imam ini ya adeng pergerakan ngempe ngeno. Mun ngenang Allahu Akbar kira-kira ya. Ah, butang wae beru tu ras. Paham epe? Laguq mun imam no bajang becat ya Allahu Akbar langsung butang be agak becatan so itu dibanding mun imam no toaq kira-kira ya. Jelas epe? Dan imam mengatakan Allahu Akbar, sami Allah liman hamidah di saat dia bergerak dia mengatakan demikian. Bukan sebelum bergerak. Dia mengatakan demikian di saat dia bergerak. Allahu Akbar. Nah, sambil dia bergerak. Ndak masih sujud, Allahu Akbar. Beru no uras, jangan. Harus dia sambil bergerak. Jelas epe? Epe doang jari imam, urun nengkene praktik langsung ini. Ngumbe nggune sep epe jari imam. Epe jari imam, tenengke ini ise praktik. Si imam niki dia mana barang masih ada bawa niki, Ustaz. Ngumbe ne? Ngumbe nggune? Dahulukan imam lah. Allahu Akbar. Ah, masih di bawah ya imam. Apakah Allahu Akbar? Wah, wah. Anu ya, wah sujud ya. Allahu Akbar. Allah, Allah. Nah, man julu, wop julu ini kan berkhilaf lagi pada makmum ini. Iya mele ne ngumbe imam ini, mele ne sujud atau mele ne uras dengan sujud? Di mana sampai Allahu Akbar? Nih, Kak, dengar pertanyaan teh nih. Imam ini mele ne gin sujud atau gin uras dengan sujud? Gin uras dengan sujud. Terus? Allahu Akbar, lalu imam wah, makmum wah atas dia. Dia, imam ini mengatakan Allahu Akbar sambil ne uras mengatakan Allahu Akbar. Setengah ya masih. Iya, Kak. Nih misalkan sujud, uras setengah, Allahu Akbar. Ngeno, ngeno. Masih setengah Allahu Akbar, tiba-tiba imam wah, makmum wah butang leq mudi wah, ngeno. Angkaq si salaq makmum no salaq ini. Angkaq kira-kira ya. Kira-kira ya, ndaq pe becat-becat Allahu Akbar, langsung uras ndaq, kan bareh ujung-ujungne gin pe barang doang salam. Iya, gin pe barang doang salam. Jari ndaq araq gawene tebecat-becatan kance imam, ndaq araq gawene. Kan bareh gin tesalam, bareng gin tesalam kance imam. Dia ngeno ke. Gina barang makmum ini salam kance imam. Mangkan daraq gawene becat-becatan makmum ini. Sehingga pastiang julu uras, Allahu Akbar. Kira-kira 2 detik, 3 detik, berupi uras, ngeno. Ya, si aran imam diikuti, ya aran imam. Bukan dibersamai. Si aran bersamai no batur, no. Imam no pemimpin. Si aran pemimpin diikuti, mbe aran ikutin, ye julu ampoq ite, ngeno lo, aran ikutin. Ya, jadi imam no ngolang yang butang julu, baru makmum terus mulai bergerak. Paham, ya, Pi? Ya, jadi imam membaca Allahu Akbar di saat dia sudah bergerak. Pas neng geruit ino, dia mengatakan, "Allahu Akbar." Mun imam tetoaq, bekiraq-kiraq ike. Sekitar 2 detik, rona ampoq neng butang tegaq, baru teng butang terus. Baru teuras dengan sujud no. Intine ndaq jangkan pe julu imam. La qaddarallah, misalkan imam no ya ada yang Allahu Akbar, ngene pas epi Allahu Akbar, gitaq pe masih bawaq imam no, maka ndaq man butang. Barang ini julu ngono, doang ya agak atasan. Ndaq pe man butang, tahan julu anu pe no, awak pe. Akin ndaq nenjangkan nyalip imam. Paham ke pe ne? Ha, ulaq ke contoh apa diulaq? Ulaq contoh? Ha? Sai bajang-bajang ane. Ni ruane si bajang, tal sini. Tal sini, sini, sini bajang. Ni sikit bajang orang tu. Sini yang bajang. Sini yang bajang. Coba, antum jadi imam. Nyerah. Lemes-lemes doang, dengan nyampah ruane ni. Oke, sekarang sujud, berdua sujud. Saya jadi imam ini, ini imamnya. Antum imam, sujud. Makmum sana, sampingnya. Sujud juga, sujud. Nah, ini imam mengatakan, "Allahu Akbar," uras. Baru kemudian, nah, sudah duduk, baru dia bangun. Ini yang sempurna. Ya. Nah, nengke misal imam ne toaq ini, sehingga ade yang ye uras. Coba bangun pelan-pelan, langsung terus makmum bangun. Tapi imam dilihat belum sempurna bangun, akhirnya si makmum ade ngangang diri ne. Coba ayo imam bangun. Pelan-pelan imam. Anu, sujud dulu, sujud, sujud, bangun. Allahu Akbar, pelan. Ini juga makmum, makmum ikut sujud makmum. Nah, imam bangun pelan-pelan. Allahu Akbar. Hop, di sini makmum bangun. Nah, begitu dilihat imam, ngenteng tono. Adeng-adeng imam ini tayak makmum. Makmumnya ikut juga naik pelan-pelan. Nah, jadi mun gitaq makmum ndeqman sempurna, butang ne milu ngono, ndaq man sempurna. Begitu nembutang imam, baru nembutang makmum no. Ngono. Ino mumpe gitaq ternyata imam ndeq neman uras. Paham, epe? Ndaq bareh gara-gara iwah uras suwe, ya ngono. Terus epe uras epe, gitaq ape ya ndeq neman sempurna ngono. Aro ya lamban, alo imam ini. Tetep epe mbutang ngono. Nah, berarti epe mendahului imam. Dahuluin imam ino dose beleq ino. Gah sudah, jazakumullah khairan. Mudahan pe paham. Wallahu ta'ala a'lam. Araq ke masih ndeqman jelas ini? Araq ke perbedaan antara sujud dengan nina dengan perbedaan mama niki? Araq ke perbedaanne sujud dengan nine kance sujud dengan meme? Wallahu ta'ala alam, pade ya. Ya, sama sujudnya dengan nine kance dengan meme, pade-pade buka endah. Ya, laguq inget, tidak menyakiti orang. Mun temesaq-mesaq ngono, butuh sempurne buka. Laguq nike mun sapno rapet, mun tebuka lalo, keganggu batur. Maka jangan terlalu dibuka. Ya, buka deh, buka. Ya, pade maraq meme, wallahu ta'ala a'lam. Laguq mun gin ganggu, amun gin ganggu, kan ite nengke bersap ite ne. Ya, nah nengke mun te gin buka lalo ngene, keganggu semeton te, batur te sedih. Maka jangan terlalu buka, dirapetken. Laguq ndaq ne ngepit, ngepit carane. Ya, ndaq ngepit, buka sekediq lengan awak. Ya, buka dia. Ya, tidak ada bedanya. Jelas, epe? Wallahu ta'ala a'lam. Bekah ye wah saino ibu-ibu ino mande. Beke ye wah ruene niki yang bisa kita paparkan. Pelajaran te beruq masalah akhlak, laguq berubah pertanyaanne jari ibadah-ibadah doang ini. Perlu ruene masalah ibadah tebahas tene ruene ini. Karena lueqan masalah ibadah pertanyaanne ini bejemaq te kita insyaallah. Ha? Perlu lah masalah ibadah ini ya. Kembali? Masalah ibadah perlu, sebab ini perlu. Oh, ke jemaq te kita insyaallah perkembangan. Beke ye wah niki ruene yang bisa kita paparkan, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu taala a'la wa a'lam. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.